Эфирге сонундары көрегот студияға Елизавета Васильева Лебен, үйдөй сарсырданан. Мега Хангаласка вонна Хангаласка электроэнергиянын качылыны специалисттер сөргөттүлөр. Онон быстах схеманан Мега Хангаласка Хангаласка аммага намга вонна усалданга майя подстанциядан оңолон бүтөр дери уотунан качылы оңолунна ден Якутск энергетиндереш. Санаттакка сахал түмүгер 12 тыгынчатан такса кии уота суак калбыда. Самолетнен көтүү билетин сынатын субсидиялыр тухнан Россия госсебетин комиссияты гаржуллестилер. Санатар боллаха байылгыттаныла ухуклену окуру колохтоқтору бука бары субсидиялах билетинен туханар кақтақтар. Барыта сүрбе бир чепчетеля қайысқа бар, Чуолан, Беги Республика бұтнегленете, Мирней Москва, Мирней Санкт-Петербург, Нерингри Москва, Полярный Москва, Джокускай Москва, она Джокускай Санкт-Петербург курдук барыта алта қайысқанан чепчеке сынала билетинен туханықтарын сөп. Қарақ республикатағы балығатын тәлгәхетігер бойға түгірік сұққа сұғалқы менің ұрыр саңа кейіне арияқтыра. Оны тағынан балығыға бойыттан оғы қараған әмтер сала атын серге көспіті Сихлей Павел Никифоров кепсир. Қараған тир клинический балыға ұйра кәңе нәхеленеғі оңырыр көмәті сұйы тұпсан әр. Бұйыл сайын 10 сәттілергер дересі астағы ғолырғы қарақтырығыр әпірәсіні оңырыр саңа стационар арылыры бұланынар. Маныға кетігінші 16 сылтан балыға хинен оғы аймақ амбулаторына, олы бетер тастан сылжын үйсі тәәскі көрдірінен кәлі. Оны бұ Ол егер аны қарақтыры мөлті өнерер үйнер көлінеға саңа оборудованының қатшылы бұд кабинет арылы бұда. Бұ кабинетка лазер көстібет сыралғылынан чуолқой суықты көрірі көнер өрттен сағалан сылай бұд қарағы қытары сыннет алылар. Уақытын са аттақ саңа аппарат кәлі мана қайдан тілдері? Бұ офтальмактен аппарат, это магнитная терапия глаз, кейхарам бұдшыңын именно ғынетар, қараған әргейрін қытымырын тұпсарар, чәйінің көрпігі сәйінің тұқтақ. Қасмин тұғылық олыр ұқтай оға? Қараға біле қайдағаттың тұлықтақ төхімілті өттен, чә ғамай ұғабыда жүрдің емейті олыр өне. Бұ компьютерні программа именно қарақтар ғылай бұд оғыларғы, олата астенопия, компьютерні синдром ден бар болар, оның именно қараған кейін етар. Оғайма қарағын сылайыта кәлінгі сылларға компьютері мобиліне түліпені өрі мұңан барын олыр ұттан ұлақан сетемінеғ. Оны топсарарға чағынай дағыны клиникалар онына бұ республикатағы бұлығы ғылысын күйіскөл өліғелдір. Аны тұран ғылауқуамы ғырытын әмтір онына қарақ протеин олардыр кабинеттер әмейер алдықтыра. Джакузка Куракка қарақ балығаты Свердлов улысатын 10 бәс адырғы ғартырар. Онтан бұл кина антын бары суға 6-10 метрі тәйтші 18 адырғы ғар. Қараққа төгірік суыққа тұқару суғал көмін оңырар саңа кейін арылыларға білімденер. Білеген ол кейінге өрімен өте бара тұрар. Саңа кейін 300 квадратный метрі еннәқ, болуынне ғарылығықтақ, Манны Республика бары лоқтауықтыры кәлін суғал әбетер бұлағыңы кейірбет көміні ұлығықтырын сөп, қарақа чайеті, әміске көрбет болу, онына онтан датын ғырылыры сонна тұта месетігір бұхары бұд, әпіреасиелі біт ден қылабынай біраз Иван Луцкан етінірір. Маныға біленгі кәмге төгірік суытқа тұқары қараған тир балыға стадухин ұлыстатын ағуын түрдіс адырығығыр тәйетші тұрар. Ол саңа кейінгі көхін кәлін әмтені ұсылуыбеті тұпсуықта. О населении, которое нуждается в оказании такой экстренной, неотложной помощи, связанной с заболеваниями глаза. Как раз здесь будет располагаться кабинет приема врача, то есть вот пациент сюда поступает, здесь будет холл, здесь будет отдельно гардероб. Все теперь будет располагаться в шаговой доступности от основного здания. Естественно, маршрутизация пациента в этом плане улучшится. В случае необходимости пациент всегда может перевестись в основное здание и лечь непосредственно в стационар. Карагамтир, Республика Тага, клиническая балыға күн бүгін Нюрбанан, Ленскейнан, Алданынан, Ус Алданынан, Өліоқменен, Сонтарынан, Үйе қалыманан, оны Джокускайынан, Үлелі тұрар барыты сәтті филиаллағы. Итені Елдархан Айсен Николаев 2-тіңінші онағы сыллағы бер біт сорудағын толырын. Тас регионларғы көменің орырғы талағар. Ол күрдің Магадан обылағын, оны Чукуатқа автономны оқырғын күтті білігін тәрәғін үлеті, кәпсеті үлеті барар. Бегі бір астар бұд 2-тіңінші сүйірбе 2 сылттан 2 оқырғы баран әпіресіні оңыр. МТР болуықтыра. Павел Никифоров, Джолызин Икентев, Саха Телевидените, Джокускай. Усалдан ұлығын мүрі нәлігіні лоқтауға жұталы еділіғі Анастасия Бурцева үсті төқтүрген инсулан суырған тәлілік кейті боласыз бұта. Оларын күсті ақсанатынан, жанырынан, чугас жанын онына әмчеттер көмелерінен атағар туран аны маннық ұрақан ұрығы ұлар бұд жанғы көмелі
Мюрбастакуны мэрдэ гортас куатыгар отут дёцил алын сөйөк классу шуталдан үрелебет. Инсульден ырыхын ырыны этинен қанан үстегіл белбет. Анастасия Николаевна Бурцева кыржықты олыс күйстеяқ саналақ кей. Кейдес орған тәлләк кейті болпат бағаттан, бейб отадын тардынан, жанырдақтық жарықтынан, оны әмчестер сыраларынан туран қамар, саңарар тол күйтір жауырын төмінер біде. Манайқа кені сана күйеден барғар жең жақшы итаған біде. Етенне иеті тұр бәрініме деніп біде, үрі өйгір санатығар сөңен қалбыда. Сөйтті қолар оқу денкіне, олақ позитивка келдер біде, ол бе, ем бірігәңі дері бірігін өсімін бұ. Даже бұ үріні тұл енерір күспер кіне, күйе әбі меғы келбеден мені еқа Анастасия Николаевна Эрсулах Лютин Тимигден Петр Николаевич Табруков Хандарунан, Огона Агарга Сотурга Вертеркиниге, Печати Сентарбте, Бихремите, Ануха Билигин Булете, Инсулан Баран Сахарпат Полбучанга, Камильхерках Тарабитин, Эссекен Атен Бейт Тохамбад Немаларнан, Сибелен Аналкинге, Белемни Салджар. Клорбуманник, Огона Баранга Тускуштанин, Оготвир Когугар. Или Беотвир Коскутугар, Сарар, Унахдан Ленгит Будук Агат, А Хлопа, у нас другой. А, онук. О, дин. У, и, э, у, э. И ты сакад, бутей друг. Э, а с другой, о, он такие, бу сангарар, жоғыра сайдаргар, бу артикуляцин, хайдаргар нахату халақ. Сангарар жоғыру сайынларын тағын Анастасия Николаевна бейе этен қалын жөлгөр түхір анималары ара соңғықтары толкуйдан күннеті жарықтанар. Онуға бастан ұта иетін сөбетінен бұынан батты хөрі униматын махала бұта, салғы күрчөгіден масаастанар оңғық бай бұта. Оны тәне айылға материалдары ме әмтир күстәқтіргер итағайын, тоғынан сиелінен атақ таңағын ұқынюдын, оннағыр үрі стастарынан масаастанының күске келдерін, жөлбір түйемден бәғойық саналақ. Ольга Шапилова, Петр Аргунов, Сақы телевидениеті, Усалдан. Келебі бұғарар етеніне бұрды қағастыр тәрілтелер өбінен өй бүлгетік сияқтыры. Сақасыр Германнанан федеральный қағанаттан 11 миллионтен тақсананна. Манны кәбей мере президент Владимир Путин ас өл сынатын үрдеппе тұғыттан тағар бұджа халығар олы ғораш. Субсидия бұрдығы тұлағарға етеніне бұрдуқсыны батырарға бәрілеға. Бүтін дойдуны лаққа Россия бұрдығы үйінерер етеніне келебі бұғарар тәрілтелергер 4,7 миллиард сол қобай үлерілеға. Ете еттен 2,9 миллиард бұрдығынан қатшынығы етеніне 2 миллиард Солкобай керене Роскоту толуңға көрілдер. Саха Сергер Ағас Сумердәйін білдерілен ол түмігінен тұстағы өбіл берілдеға. Оғарын тағар бұт келептеріне бейімдергер бір тоннаға екен артығынша субсидия беремет. Бұл келеп оңыр ашытайынтелер бейіға алты сайналарын көтақпа күрдік күн әсетей ақтайық біт. Оныттың бейіге республика өт федеральный бюджеттен оған 1 миллион қатшылар. Оны бейіге миллионтен таққа миллион 200 тенча хачин бевл бюджеттен көрөмбүт бу кеңар тенчине бир тонна оңор бут келип тегер берембит обсенен 5 тенча кадинга тонна келипке субсидия берет тахпитте онуттун конкурс агас болар хас бидди улуска оңор келип оңор тенчелер келендер ипде болдун оодо болдун гупта мупта болдун акционерлер башталды болдун баркален кеттердин сөп Сахасыры социалистической үлі героя Петр Ионович Яковлев түрі бүті сүйіз сылын бәлетір. Оннанан бүгін бұл 11 частан тұй қағайыстыватын министерістіве тегер бұл стапкары яқтыра. Білімдіне қайдақ баратураран бігеге корреспондент Павел Никифоров сырдатыға кені бұға сібәхінен қол бұғыр Павел Дорабо әйеген істебет. Елизавета Дорова, Петр Ионович Яковлев, тем был социалистический улик героя. Саха, пенит народна кайса, он не витюля, он это тыгынча тоу сю сюрбе бирла холуни сюрбе кекунюгар аммана харатыгар кунсирин көрбіде. Кені сю сылын бәлеті әңгі де бұ юрилақтарын сағыланна, бұ қолуыра қалалыса тұлайтан әрәр, әрде оған жасын күстапқа болла. Кені тыгынча тоу сю сәтті он бір сылаққа бұ ұлу Ленин орденін ағарадылан социалистический улик герой был бы, там он холобра бы ставкан, он капсир был лаха, был уметен был прекрасен министерство, ведь игр бы ставка, сам он да, товар был лаха на улус, а малую ну культурный управление начальника Иван Иванов тен тура, кенет на холобра Иван Курюх, кенет где бы ставка, когда не, кахас чигалага дери был лаха, манна не манна сюрина туга алды.
Бу Петр Джонович Яковлев беги самый кентуттар кибит уле героя выставката олуню он бегеску нигар диретурога антон олуню он бегеску кониттан комуяммет кени туреби дойдутукар бу олуню хитбекеску нигар туреби кунигар юрюля беги магига бу юбилейда сылнарылды табаларчар онан боттан юбилейда сылыгар басыгы тарахмет бу выставка болар тыха хасатым инсиасыватыр юхисет айска туруга ким бағалар калек Елизавета. Павел Махтанабын. Үйлер өрөбүлөрдөн Жокускайга агас калган андыгар канкылыр сир үлөтүн сагалыга. Сыллата сайсары көлүгөр арылар катоок быйыл саңатындыныга салгы келер материал көрүн. Сайсара бяга сыллатарылар катоок үлөтүрө быйыл барагай хар эркине кутанта харбыттар. Манна агыс 100 квадрат эннек сабылак канкылыр сири бу өрөбүлөргө арыяктырам. Калбыт кеме баттаха үлөтүр жон ахыр иттер жерлерин оңорон битер яктырам. Сайсарга бар сабылах катуок төлөбүрдөк болуу. Ханкынылар сар төлөбүр сыната былырыңынан каалам. Ман сергетериячилер элбек оголохыларга кекке чепчетилер бар болуктура дейін эренерелер. Прокапыт былырыңытын күдік механ бейін қалар. Прокаттау жынлар манна платный зона басқа кирен қатағылықтырын жап. Антон бәлірі ханкылақ жынлар көліп болуктурын антон деме. Чисто символический бір механ түлендіріме. Кирен ханкылықтарын сөп. Әлбек оғыла жүндерге ме скидкалары тұқтыры көрек біт, ондық бұйыл еті ханға болын үже нюансырын біртін үші тұқтақ біт еті направлениеға. Кірақ оларға тұн, конечно, басқа болуға барлар. Оттан анығызгі неделі бүтүтерлейінің болу сатығар әме керек өстілі қанқылыр сір бар болу. Манна білген Вадаканал тәрілті қары растан қанқылыр сірі оңырунан жарықтанар. Боларын құрдық жон сәрге дұғыя сыңянарын тұғығар сөпті ғұслубия тәрілі. Планируется открытие данного катка ориентировочно уже в следующие выходные, к дню всех влюбленных. Мы хотим успеть к этому времени все обустроить здесь, и чтобы, вероятно, следующие выходные, особенно, повторюсь, день всех влюбленных, ну, парочки, может быть, здесь провели какое-то свидание, тем более весь год никаких активностей особых не было ввиду определенных обстоятельств, о которых мы все знаем. Ну, тут как бы развеется, возможно, тем более погодка обещает порадовать уже на следующей неделе. Санатар болу қалуңу үз күнігер тақсывыт Илдар хан ұрағар ағағас ханқылыр сірдер қайхар олар сарпуынлар етене мұз паркалар үлелерін көңілдір туынаны әтілілер. Олғынан баран қаз бірді сыңяна кәләтші бар ердебілі тұтуғара болғучылақ. Иван Яковлев, Дмитрий Тымыров, Ильяс Рамятников, Саха телевидениеті, Жокускай. Манан сақалы соның мұттымектенер, етенге болуң аныңызғы фирге көрсе қалері.